Naimbag nga rabii, lawag! Umuna man lang una, yapo, kaya't kuman nga rugyana na po, iti may nga damag, kada kayo kailyan. Anat kabaliktaran, iti kinalidem. Doblek, apo, Anat kabaliktaran, ti kinalidem. Nalawag, apo. Daytoy, ti sarita nga kayat ko nga ibaga kada kayo, ita nga rabii. Nalawag a serbisyo, nalawag a progreso, ken nalawag a masakbayan. Tay kunakon, kayat kay kablaawan, tinaimbag nga rabii, apo, ken pagyamanak launay, tinted yung atalek, ken suporta kanyak, iti Sam atawen na po as konsehalyo iti syudad iti Lawag. Hanak lang apo nga nagbalin nga konsehalyo iti syudad iti Lawag. Inikandak pa iti gundaway nga nagserbi kanyayo as ex officio board member iti probinsya tayo ti Innem nga tawen. Intultuloy tayo iti pag-progress one iti intayo pinagserbi. Inikandak pa apo iti gundaway nga nagserbi iti Pilipinas ti taluatawen as national president iti Philippine Consulars League ti intero nga Pilipinas. Dagitoy nga padas ko, apo, na anay, nga inak, iyopresyar para kadetoy sumaruno, nga inak pinagtaraya po. Nagbalin, dagiti programa tayo, iti panawen iti pandemya, akas iti hand-dependable service. Anang ipaay ititulong dagiti daw dagiti barbarangay. Nang ipaay ititulong kadagiti daw dagiti barbarangay, ang nagtultuloy met iti Vertex Handyphone Cares apo ken lawag access online nga mangtulong dagiti estudyante. And I'm humble to have been named as top consular of the Philippines. Asia's most exemplary servant and empowered consular, most outstanding local legislator, outstanding Sangguniang Panlunsod member of Ilocos Norte. Detoy apamigbig ket resulta ti ayat ken talekyo kanyak. Intultuloy tayo ti agresibo a pinagtrabaho tapnon may pasa digiti ordinansa nga makatulong digiti lawagenyo. Akas kadigitoy suporta para kadigiti senior citizen, milestone award, mangted iti 1,000 aging ganat 10,000 akas incentive. Tinawen akas incentive para kadigiti centenarian nga makaawat iti 25,000 pesos. Express lane para kadigiti PWDs, senior citizen, ken masikog a babae. Panang suporta tayo kadagiti local producer amang TED iti produkto manipod iti water lily sukang Iloco ken basi. Pangan nakaaramid iti Marunggay Festival mangbidbida kadagiti na duma-duma produkto ti Lawag. Pangrunaan iti benepisyo iti Marunggay, the golden leaf of Lawag. Build a better Lawag. Ngarod apo mamatiak babaen ti padas ko ti serbisyo 89 years. I am now fully ready to take the next step and expand my horizon. Because Lawag truly deserve better. Lawag agriculture optimization. Kaya't ko nga madaan iti Lawag Agricultural Center detoy ket agbalin nga sentro ti major activity iti sektor ti agrikultura, panagplano, panagurnos, ken panagtataripnong dagiti amin nga mangalap ken mannalon. Hand-dependable investment na bayagen nga kayat ko madaan iti invest Lawag Department. Tapnon adanto mangtutok kadagitay investors tayo, local, national, ken international.
Nga mangted ti oportunidad, dagiti kailyan tayo, babaen inti pinakibinulig ti investment program iti probinsya tayo ken national government. Look, appreciate, and offer. Let us activate and equip our barangay. Ikan tayo itinawaya, dagiti barangay tayo, nga mangiplastar, dagiti napintas nga pagpasyaran, ti lokal nga makan ken produkto, ang mabalin tayo nga i-offer ti turista. Papigsain tayo pa ti turismo, babaen ti lakbay lawag. Akas pinang-rehabilitate tayo, ti Gabo Watch Tower, ken pinang-discover tayo, dagiti na nakadulin nga cultural heritage ti syudad ti lawag. Learn, apply, and outperform. Suportaran tayo ti holistic development dagiti estudyante. Siguraduhin tayo nga may kanda ti gundaway iti amin nga paset. Culture, arts, sciences, technology, math, tech-work skills, journalism, writing, ken sports. Siguraduhin tayo nga amin nga talento, abilidad, ken panagsayaat ti pinagadalda. Liberty, accessibility, opportunity for all. Kaya't kung nga madaan iti agpapadang oportunidad, dagiti umili dito'y syudad tayo. Kang runaan, dagiti PWDs, senior citizen, solo parents, mannalon, mangalap, informal at trabahador, ken iti LGBT community. Mamati apo, nga sisagana tayo, nga agrangay, no agbibinulig tayo. Health, nalawag a programa para sa salunat, masapol papigsain tayo, iti syudad tayo, nga health care system. Babaen, iti plastar, pinangpapintas, ken pinang-rehabilitate tayo, iti Lawag City General Hospital. Datayo alawagenyo, may sa laeng ti arapaap tayo. May sa syudad nga na progreso, magunod tayo deto'y babaen, ti pinagkakaisa tayo, ken pinagtitinulong. We are part of the great vision. If Lawag move forward, Ilocos Norte will move too, and the whole nation will prosper. Agyaman aklaunay, iti pamilya Marcos, ti intedyo nga gundaway kanyami, nga umay agserbi ulit kanya tayo, iti syudad tayo nga Lawag. Pangrunaan, deto'y suporta, iti presidente tayo iti internemente nga Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Marcos. Sir, kentay manang tayo, iti Senado, Senadora Amy Marcos. Iti giyem tayo, apo, nga Congressman ti Distrito 1, Congressman Sandro Marcos. Ken iti Congressman, iti Distrito 2, apo, Congressman Angelo Marcos Barba. Ken, dito ay ayaten tayo nga ama, iti probinsya tayo, Governor Matthew Marcos Manotok, soon to be our Vice Governor. Ken ti inami, ken ina tayo, apo, iti probinsya tayo, Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, our next Governor, apo. Gapo iti talek ken ngayon paayo kanyak, ipromise ko, apo, nga agtrabaho para iti progreso, apo, iti pagilyan tayo nga Lawag ken ti entero nga Ilocos Norte. Ngarod, apo, tatangarabi, apo, kayat ko lang, apo, nga idanon met, ti pinangayayat ko kanyayo, apo. May isa ak nga Lawagenyo, apo, nayanakak ditoy, di makelak ditoy, apo. Detoy, apo, ket saan laeng, apo, nga pagtaingak. Detoy, ket mesa, apo, nga identity, apo. Ngarod, apo, detoy umay nga Mayo 12, apo. Si sasagana iti mo tibiyang, apo, nga sumango kanyayo amin. Para sumarunuyo nga Vice Mayor iti syudad iti Lawag, apo.
Aramiden tayo, iti legislatibo, nga bang suportar, te sumaruno, nga mayor tayo, iti syudad iti Lawag, Apo Mayor Brian Alisto Alcida po. Kenti whole line up me, Apo, iti syudad iti Lawag nga Team Marcos, Apo. I-promise mi kanyayo, Apo, nga hanton maudi iti syudad iti Lawag iti Pilipinas. Iti padas ko a serbisyo iti syudad iti Lawag, iti probinsya tayo ken Pilipinas, mapagtangsit kon tumet, Apo, nga adot pagpintasan iti syudad iti Lawag iti turismo, edukasyon, agrikultura, salunat, Apo. Dagita, Apo, ti kayat tayo nga obraen iti syudad tayo iti Lawag, so adak iti sangwanan nyo, siyak ni Handy Vertex Lao, amuyon, Apo, nga ayatek kayo amin iti syudad iti Lawag, Apo. Number 2, iti Balota, Handy Vertex Lao, I love you all. Once again, Lawaganios number 2 sa Balota Handy Vertex Law!